Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Taawan ti saan akabaelan ti Dios nga aramidan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan amay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Lucas, nagsakit una yan ti tiyan ko. Ha? Anay ko. Amang no aga nakamatan, Isabel. Uwan sang agpaiso. Anay ko. Tinasayaan. Ipan kan iti ospital. Darasam, kasarita mo ni Pare Ben. Tarkilaan tayo di tricycle na. Mabit lang raw tayo nakasarita. Urayan naklabi itan. Bakit? Ay na Isabel, nakaayayat ti anak ta. Naglungpo ang maladaga. Lucas. Kung ti doktor nga apaman na makapapigsa ka, makaruwar tayo dito ospital. Mabalin kayo nga yawid kini baby. Itatadan anak ta, Lucas. Kompleton ti pamilyata. Husto ka Isabel. Ad-addaman itan ngagbalina ka nagagat. Ikarik ngagbalinak a responsable nga ama. Agi amanak, Lucas. Talaga ajak nagbindot anak ikalay sa kan ka. Ipatpatag ka unay, Isabel. Isong aramidak ti amin, para iti pamilyata. Damag ko nagpasngayan ni Isabel, tataing ko. Ay, wan, Linda. Nakaawid na pa yun ang agina. At dadan iji balay da. Ay, naimbag pa da Isabel kan Lucas, tadan anak da. Angam da kami iti asawak, aging ga ita, awan pay. Ay na, di ka maupupay balasang ko. Saan mo't nga inapuraan ti maadaan iti anak kay? Makapaladingit lang amin tataing ko. Nabayag kami nga agasawa kan nila kay kung aging ga ita, awan pay matlat anak may. Ay na, mabindisyonan kayong tulat ta iti anak, balasang ko. Basta agtalag kayo iti Diyos. Ay, sabagay. Agpaiso day tata. Ala nga Roden, labasan kayon dito, itadapay papanak. Pare Lucas, madanagan ak. Uray sa ngarod. Kasanon no talagang agsaran ti pagpapayan tayo a pabrika? Dahil tangarod kad. Sapay nagrigat agsapol iti pagtrabaho ni taapanawan. Sapay la ko mga rod, tasan a pumayso ti sayang gusang. Kasano langan ti pamilya tayo no bilang laang. Dahil tamat ti pampanunutak. Ay. Ti pagamkak. Ang mga numapilitan nakakumpet iti patadam no bilang laang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Melchor? No pumayso ti sayang gusang ngagsaran ti pabrika. Kat agbisinton ti pamilyak. Makamuditan. Ang mga no agaramid akton iti may kaniwas. Basta agbiag ti pamilyak. Apay ay asangit ka, asangit, baby. Anya ti mapaspasamak kan ka, aya. Isabel, balasang daw. Anyat mapaspasamak iti apo ko kaya. Apay asangit-asangay. Injak nga ruda mo, nanang. Itay pa'y paspasarda nga, ngam sangit matlata asangit. Apay ngay, ay nanda padapag man. Oo. Ay sus, katunag nga tumatgayam ti gurigor na. Ay tinasayaat, ipantalaangan niya ospital ni Bebe. Umay kan balasang kaw, amang ano niya ti mapasamak kan kuha na. Ay,
ta, nagsaranga talaga ti. Trabawan tayo. Talaga apo mayson sa dagiti sayang gusa nga. Agsarang sa na talaga ti pabrika pagpapayak. Ay, apay nga tangay. Ni Isabel ti umawawag. Hello, Isabel. Lakay, anda kami kanina nang dito ospital. Anya? Apay? Anya tararamidan nyo dita? Intaray mi dito ni baby. Nangato ti gurigur na. Anya? O sige. Umayak itamot lang dita. Urayan dak. Tata Ingo, anyat na pasamak. Nakitak da Isabel kan ti katugangan na itay. Napalalo ti panagdanag da. Kan agdardaras damait. Nay, jak mo Ala, apay ngatan. Ay, sus madanaganak iti day tangay bagam Ay, itinasayaat. Awagak man dyan anak ka. Amwak noan niya tinapasamak. Anyat na pasamak nanan. Ayan ti anak ko. Anyat na pasamakan ko, ana. Nadinggi ni baby, Lucas. Anya? Day tati findings dagiti doktor, anak ko. Masapol ama iyalisunan itidara ti anak yo. Agkatipo da nga agi na itidara. Nga masapol nga agdeposit tayo, anak ko. Dakkel agatad ti kasapulan. Madama makisarsarita ni Isabel kadagiti doktor. Tapno asikasunda ko man ti anak yo. Nanang. Iso akasayaatan siguro no agiremedyo tayon iti pagdeposit tayo dito ospital. Masapul ama ispal ti apo ko. Anyat mapaspasamak, pare Melchor. Talagang agsaran ti pabrika pagpapaayan tayo, pare. Nalugi ka nung aminan. Iso adagiti kakadwata. Agprotestadan. Anya? Kasanuitan? Sapay di talang tinamnama kapag buludan iti kwarta. Tapno maispal ko ti anak ko. Anya ti kahit masawan. Ano ti anak mo, pare? Nadinggi ti anak ko, pare. Masapul ang maasikaso adagos. Ngamsaan da nga asikaswan. Gaputasan kami ang makapag-down payment iti ospital. Anya? Day tati agpaiso Melchor. Iso ang masapul ang makairemedyo ak iti kwarta. Kasano nga rod itan? Nairanamot tin nga isupay ti panagsara ti pabrika ngayon tayo. Day tangarod kat. Ngam masapul nga tignayak. Makamuditan no anya ti aramidak. Tinapatag. Makairemedyo ak iti kwarta apagpaagas ko iti anak ko. Namuak nga da kay gayam diti ospital abalayhan. Ay naabalayan, ti apo ko ta. Saan da pa'y laeng asikasunta awan ti pagdaon dito ospital. Anya? Masapol amayalisunan iti dara. Tanadingge. Delikado ko na ti doktor. Tirigat na. Saan da pa'y matlang asikasun. Mano aya, ti masapol. Medyo dakil agatad abalayan. Ngamuray no down payment ka no pa'y laeng. Malaala ta erwar ko ti kwartak iti bangko. Masapol ang maasikaso ti apo ko ta. Talagang awanan ti amo kapag buludak iti kwarta. Anya ti rumbang aramidak. Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamak iti anak ko. Iso ang makaamuditan. Aramida kung ti ure anya awagas. Basta makairemedyo ak iti kwarta. Sana rumbang agsayang at pa iti kanito. Agtakaw ako no iso. Tinapatag. Maispal ti anak ko. Adda gayang iti asidog ti simbahan. Diyak man lang napuutan ang nakadano nak dito eh. Apay akas ti tirignak. Kasla maawi sa kamapandita simbahan. Bayat amang manggag ko ti pan nakapatit ti kampana. Talaga kasla maawi sa kamapandita simbahan. Kasla dadyak mailawlawag abilag amang guyguyogoy kanyak amapandita simbahan.
Jak malapdan ti bagik. Agyaman ak tatang. Agyaman ak kada kayo. Naimbaglakit din ta si Murod kayo dito ospital. Naimbaglakit din. Apay ngamin adinak man lapin nakaamuan mat anak ko. Pasensya kayong tatang. Diya ko nalagip. Tanalaos nga minan ti danag ko gapo iti napasamak. Kahit kumustan ti apo ko. Si Maya at Matan, kalpasan ana asikaso dagiti doktor. Apaman ana ited tayo ti pauna abayad tatang. Ay na, dandanin ti apo ko. Uwan nga ron tatang. Ni Lucas nga'y, napakaamuan ka din ti asawam. Kung ati katugangam itayan na pa nagremedyo iti kwarta di asawam. Diyak pa'y naawagan tatang. Apag isuamin analobat ti cellphone ko. Apaman anayawag ko kankwa na nga da kami diti ospital. Tinasaya at ag-charge ka taawagam ti asawam. Amang ano napalalo mo't ti danag na ngagremedyo iti pagdown nyo kuma. Ibagam ta na asikason ti anak yaw. Tapno saan nga agdandanag. Diyos ko. Aklunak at talaga apanggap kong ti agaramid iti dakas. Masapol ang maispal ti anak ko. Kat kasama. Aramidak ti amin para kenkwana. Sakbaya simrekak diti pagtangam o apo. Nakaikadeng ako nga agaramin ak iti may kaniwas. Tap na maadaan ak iti kwarta. Ngamdyak maawatan ti riknak. Apaman anang ko ti pan nakapatit ti kampana. Iso nga ita. Andaak ditoy. Sapay la kuma, Diyos ko. Tadinak baybayan. Tulungan mo ti anak ko. Di mo itulok nga dadagas ang mapasamag kankwana. Pangaasim ko ma. Kidawak da ito'y. Itinagan ni Jesus. Amen. Rumwara kung dito'y simbahan. Masapol nga ituloy ko ti agaramid iti pamusbusan. Tapno madaanak iti kwarta. Addabag ang nakadiso di tatugawan. Malagip ko. Adda tao itay dito'y anasang batak. Dito'y tinagtugawan na. Isulakit dita aking kuko iti day tabag. Kita at tilinahon na. Adda walit na dito'y. Kita ak. Kwarta? Nagado a kwarta? Addan maaramat ko para iti anak ko. May spalan ti anak ko. Ti asawak ti umawawag. Hello, Isabel? Lakay, naispalan ti anak ta. Masapul laangan ang maasikaso ang naimbag. Sigurado ka, Isabel? Juan, iso nga umay ka kumapay diti ospital. Pangaasim. Sige, urayan dak dita. Kumustan di apo ko yun na nabiring? Ay na, talaga anaasi ti Diyos kadag iti pinarsuan na balasang ko. Nasaya atin ti kasasaad ti apo ko. Ay, napintas sa damag day tanana. Una, Linda, kinapudno na, urayan dalaangan apalubusan ida ti doktor nga agawid. Ay, pakaragsakak day tanamuak na nabiring. Nakarkaro kami pa'y abalasang ko. Talaga amaragsakan kami. Tanaispal ti anak da Isabel kan Lucas. Talagang awanan, pare Lucas. Naawanan tayo niti trabaho. Nalugin na talaga ti pabrika pagpapayan tayo. Kanyangay nga rod. Awan maramidan tayo. Agsapol tayo langan iti sabali apanggadan tayo. Agoray ka man, pare Lucas.
Apay akas na naglaka na aklon mo ti kaawanan ti trabaho tayo. Gaputa amok ang makasarak tayong tumot lang iti sabali at trabaho. Saan na tayo abaybay anti Diyos? Saan tayo ang mapukawan iti namnama, pare Melchor? Kat sapay la kumata mamati ka iti bagbagak. Tamaibasar da ito iti kapadasak. Dandanin nagaramidak iti may kaniwas, idinadenggi ti anak ko. Ngam dinak binaybayan ti Diyos. Kat napanagnakak nga awan ti imposible kan kwa na. Amom lakay, aging ga ita. Talaga ajak pa'y la mapanunot. No nangalam iti kwarta nga inaramat tayo iti ospital. Malaksid iti down payment ang naggapukan ni tatang. Itala nga ipudnok ka daytoy, Isabel. Ha? Anya dayta? Dandanin nagaramidak idin iti may kaniwas. Gaputa desperado akon, no sa dino ti pangalaki ti kwarta. Anya? Lucas, di mo ko naan Tinasayaan. Dumngag ka, taisalaysay ko ti amin. Kayat mo asawan? Ti akin kuka iti insublim a kwarta ti nagtaudan ti tulong. Juan, Isabel. Awanan ti planok amang isubli iti napidot ko a kwarta idi. Gam apag isumat nga inyawag mo anasayaatan ti kasasaad ti anak ta. Iso nga kadang ko asapulan ti address nga da iti bag. Insublik ti kwarta. Jakon amo no kasano anay ruangan ti amin. No apay na pagsaritaan mi ti may papan iti kaadda ti anak ta iti ospital. Kat isumot tinday di tinanggapuan na anang tedkanyak iti dakkel agatad. Nga inaramat ta iti ospital. Talaga nasingpot ti Diyos kadag iti pinarsuana. Talaga adi na baybay-an dagiti anak na. Pudno day tang imbagam, Isabel. Iso nga oray nagsaran ti pagpapayak a pabrika. Amok nga danto sa bali a mastrakak. Agtalakak iti Diyos. Taamok nga awan imposible iti namarswa. Dumteng iti biag ti tao dagiti pagteng amang pakapsot iti pamati na. Ngam saan nga itulok ti namarswa a maiwawa ken mailibsong iti dakas dagiti anak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Canbiag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Verdi Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangdarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.